Mon nyèngo' musik, kayaknya ghulâ èpètinjuwâ nèka, Pak. Pas sè ngawal, masya Allah, sehat para rabu. Para' ta' nyèddhinga tana soko ghulâ ghi', Bu. Èrèken malèngnga beddhus. Ontong padâ rajâ bi' ghulâ para rabu, padâ sejalan, senada, seirama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mon nyèngo' dhâri jâwâbbhâ, kayaknya ghi' ta' makan malam nèka para tètan. Matè kerro', ker, ker. Sallallahu ala Muhammad. Rassana masa makan malam dâteng lah. Cerdas memang. Masya Allah. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Sè sanget abdhina ta'atèn sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatid, tokoh masyarakat, tokoh agama, ghuru-ghuru ngajhi, kong-langkong sè molja ajunanèpon guru kita bersama, Kiai Haji Muhibbullah Khalil, sè sanget abdhina ta'atèn, wabil khusus pengasuh Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, ajunanèpon Kiai Haji Is'adur Rafiq, sè sanget abdhina ta'atèn, jhughân Kiai Haji Imam Nawawi, sè sanget abdhina ta'atèn, beserta keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, sè ta' bisa abdhina nyebbhut asmana ajunan tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' ajunan sè pangadhâjâna. Hadirin kaum muslimin muslimat, baik sè ta' kabin bân sè ta' sonnat. Bâdâ sè ta' kabin, Bu-ibu? Bânnya', ghi? Sè po-seppo, sè 70 ka attas, ta' osa kabin polè. Ghut-segghut awirid, negghu' tasbih, tako' mè' no'-kono'en bi' malaèkat maot para rabu. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ-moghâ sadhâjâ lanjhâng omor. Manabi sè masih muda-muda ngèrèng, kabin polè para tarètan. Karena masih muda. Di mana-mana banyak janda. Èngghi. Ta' onèng sè lakè' ka ka'emma, ta' onèng napa ghi' matè muda, napa ta' onèng ghulâ para rabu. Sallallahu ala Muhammad. Pèsenneng ghi, Bu, sè lakè' ghi? Pèbhunga toro' oca' ta'at ka sè mèsem ka sè lakè', ma'lè lanjhâng omor. Soalla bânnya' ma' rèng lakè' ka'dinto matè ngodâ, Pa'. Ta' onèng, napa teng-nyeroteng malolo sè binè' ta' onèng ghulâ para rabu. Tapi untuk santriwati, alumni, santriwati yang belajar di Pondok Raudhatul Ulum, saya tidak khawatir. Insya Allah semuanya solehah-solehah. Amin ya rabbal. Dan santriwan juga, alumni baik yang belajar, saya yakin soleh-soleh semuanya. Kita doakan semuanya yang laki-laki nanti insya Allah mendapat jodoh, ollè judhu, judhuna solehah-solehah. Amin ya rabbal. Ma' sè andi' binè amin kèya nè berarti ta. Ghulâ du'aaghin bâgiyân bhujangan santriwan dhâggi' bâ' bilâ. Kalau sudah jodoh, insyaallah jodohnya mendapat yang solehah-solehah. Ternyata sè ngoca' amin bânnya' sè andi' binè. Memang tidak ada dusta di antara kita. Sallallahu ala Muhammad. Survei membuktikan 85% rèng lakè' nèka terro binèya polè, sè andi' binè. Sallallahu ala Muhammad. Kèng survei membuktikan 95% tako' ka sè towa. Napa polè songot sè kerondhâng nèka, jhâ' songot sè malang tako' ka sè binè', napa polè sè teng-nyeroteng sè ghunè' langsung pas enga' korden songot para rabu. Sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah, masyaallah. Ngèrèng, masyaallah, nèka ghulâ ta' patè peddhâng para tarètan. Seluruh asatid dan ustadzat, semuanya dewan guru yang sangat saya hormati dan saya banggakan, yang juga saya tidak bisa menyebut asmana ajunan tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' ajunan sè pangadhâjâna. Ngèrèng langkong dhimèn kaulâ ajunan sami-sami amojhi sokkor dâ' karsana Ghustè Allah kalabân ocapan alhamdulillahirabbil. Moghâ-moghâ rabuna kaulâ ajunan dâri dhâlem masing-masing neng ka'dinto pangghunan setiap langkah kaki kita ècatet amal ibadah sareng Ghustè Allah. Amin ya rabbal. Shalawat serta salam ta' loppa ècaossaghi dâ' Baginda Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân arepan bân cè' ngareppa, moghâ-moghâ kaulâ ajunan ngaollè syafa'ah beliau è dhunnya, kong-langkong paghi' è alam akhè. Malam ini kita bersama-sama, mudah-mudahan kelak bisa bersama kembali di surga Allah kalabân syafa'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Segenap patwal, banser, otabâ ansor, semuanya yang sangat saya banggakan, yang selalu setia mengawal para ulama, para masyayikh, para habaib. Mudah-mudahan beliau diberikan kesuksesan è dhunnya, è rajhekkè, è aghâma, è akhèratta. Amin ya rabbal. Alhamdulillah. Ghulâ para tarètan nèka pertama kali maso' Pondok Pesantren Raudhatul. Insyaallah ghulâ pertama kali kayaknya para tarètan. Dhâddhi mon dâlem beberapa taon ka'dinto ghulâ èonjhâng polè, berarti ka'dinto senneng ka ghulâ. Kèng mon dâlem beberapa taon ka'dinto ta' èonjhâng polè, berarti ka'dinto cermet ka ghulâ. Sallallahu ala Muhammad. Masya Allah, melihat semuanya, Masya Allah, ghi' seger. Sè jawab ghellâ' termasuk seger jhughân. Kayaknya banyak yang muda-muda sè hadir ka'dinto. Mungkin juga banyak alumni-alumni para rabu. Ta' nyangka, abdhina maso' ka ka'dinto, ya Allah, bangganya luar biasa. Walaupun saya bukan pengasuh, tapi saya ikut bangga, ikut bahagia, ikut senang karena memperjuangkan menyambung lidah baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Mudah-mudahan pengasuh-pengasuh pesantren Raudhatul Ulum sareng Ghustè Allah dijaga oleh Allah, dipanjangkan umur beliau-beliau dengan kesehatan yang sempurna, sehingga beliau-beliau ka'dinto selalu bersama kita, membimbing kita, menasehati kita untuk mengenal Allah, mengenal Rasulullah, nyambung ka Ghustè Rasulullah. Amin ya rabbal. Pak, Bu, mèreng, Bu? Sudah selesai ka'dinto tampil anak-anaknya? Sudah selesai? Lastarè? Masya Allah. Ada lomba-lomba mungkin baca kitab, lomba-lomba napa'an ka'dinto? Ngakan kerupuk bâdâ ghi, ya? Bhunten ghi. Lomba baca kitab ada? Masya Allah. Kitab apa saja ini? Fathul Qorib. Apalagi apa? Tasrif juga, amsilah. Iya. Masya Allah, kalau dari lihat wajah-wajahnya ini semuanya bercahaya. Insya Allah cerdas semua. Saya minta tolong kepada adik-adik semua, santriwan santriwati, belajar dengan fokus. Siap fokus belajar. Siap merenung, memikirkan pelajarannya. Giat, semangat. Mudah-mudahan dibuka hatinya oleh Allah. Mudah-mudahan dibuka pikirannya oleh Allah. Diberikan kemampuan, kecerdasan untuk mendapatkan semua ilmu, ilmu agama dan ilmu-ilmu yang lain. Amin ya rabbal. Tolong, minta tolong semua sama adik-adik, baik santriwan santriwati, tidak usah mikirin pacaran. Paham ya? Tidak usah mikirin jodoh ya. Jodoh itu ketetapan Tuhan, bukan bikinan kita. Jadi jodoh itu bikinannya Allah, bukan bikinan kita, bukan ciptaan kita. Jodoh ciptaan Allah, jangan sampai terjadi kepada adik-adik kita semua ini nanti sakit hati. Jangan. Jangan dulu. Kalau sudah nikah, maka puncakkan semua cintanya sama suami atau sama istrinya. Mon ghi' ta' nikah, jangan kasih. Kalau mau kasih, jangan sampai 5%, 1% aja. Takut terjadi sesuatu, nanti sakit hati, patah hati, otabâ patah tulang dhâggi'ân. Sallallahu ala Muhammad. Jangan sampai terjadi kejadian adalah Uwais dan Laila. Uwais dan Laila. Laila Majnun. Sallallahu ala Muhammad. Uwais ini adalah lelaki yang tergila-gila kepada perempuan, di mana perempuan ini tidak sayang sama dia. Bertepuk sebelah, tapi cintanya sudah dikerahkan semua, hatinya sudah dimiliki semua. Akhirnya dia gila, rusak pikirannya, rusak hatinya, tidak fokus di dalam galau tingkat napa? Kabupaten, ngghi. Nyamana galau tingkat, jangan sampai terjadi ini. Karena Uwais berkata, "Jananna bi Laila, wa hiya ma jannat bina, wa ukhra turiduni wa ana ma uriduha." Uwais berkata, "Jananna bi Laila." Nèka bânnè bahasa India nèka, ghi. Ini bahasa jananna. Mon bahasa India nah, jennette. Jennet, miri-miri jennette. Sallallahu ala Muhammad. Jananna bi Laila, aku tergila-gila, aku cinta, aku cinta buta sama Laila. Wa hiya ma jannat bina, tapi Laila tidak cinta, tidak sayang sama sekali sama Uwais. Sampai-sampai Uwais ini, wahai anak-anakku semua, ini jangan sampai terjadi. Aku minta, tidak usah mikirin jodoh. Jodoh ketetapan Allah, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Semuanya tidak usah mikirin jodoh, tidak usah mikirin cinta. Fokus belajar. Nanti jodoh diciptakan sudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah yang belajar fokus, belajar tenang, belajar sampai ka'dinto selesai, insya Allah mendapat jodoh yang soleh solehah. Amin ya rabbal. Bukan hanya soleh solehah, insya Allah èpè sukses menjadi orang kaya. Bukan hanya menjadi orang kaya, tapi insya Allah sukses di dalam ibadahnya. Amin ya rabbal. Dunia akhirat, insya Allah semuanya akan disukseskan oleh Allah. Tapi fokus mencari ilmu bukan sebentar. Mencari ilmu butuh yang wa tuli zamani, panjang waktunya. Ta' kèra sakejjhâ' nyarè èlmo. Belajar sorof berapa taon, ghi' marè ka'dinto belajar nahwu, belajar fikih, dan ilmu-ilmu yang lain. Sallallahu ala Muhammad. Dulu saya waktu belajar sorof sama guru saya, Dik, insya Allah adik-adik santriwan santriwati ini juga sama saya dulu waktu belajar, masih kecil seperti kalian. Kalau guru saya ngajari saya itu fa'alah itu pakai huwa. Huwa fa'ala huma fa'ala hum fa'alu hiya fa'alat huma fa'alata hunna fa'al. Anta fa'alta, antuma fa'altuma, antum fa'altum, anti fa'alti, antuma fa'altuma, antunna fa'altunna, ana fa'altu, nahnu fa'alna. Dikasih huwa. Ndak boleh saya sama guru fa'ala, fa'ala, fa'alu, fa'alat, fa'alata, ndak boleh. Saya dikasih huwa. Untuk apa? Supaya ingatan pas. Kalau bahasa Arab langsung ngambil. Kalau fa'ala, fa'ala, fa'alu itu kadang-kadang tidak ingat ini untuk yang mana, untuk ghaib atau untuk mudzakkar, muannas, dan lain-lainnya. Sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah. Begitu juga yang fi'il mudhari', huwa yaf'ulu, huma yaf'ulani, hum yaf'uluna, dan seterusnya. Masya Allah. Alhamdulillah, saya yakin kalau saya coba bahasa Arabnya semuanya insya Allah pinter ini. Tapi saya tidak mau nyoba, takut saya yang salah, para hadirin. Alhamdulillah. Jangan sampai kalian hatinya ke mana-mana dalam belajar. Fokus, khusyuk dalam mencari ilmu, biar sukses. Jaga wiritan, jaga sholat berjamaah. Insya Allah pada saatnya Anda akan menjadi orang hebat di masa depannya. Karena orang-orang yang hebat, para ulama, para masyayikh, para guru kita, dia fokus dalam belajar, tabarruk, mengambil berkah gurunya, mengambil berkah kiainya, terus khidmah di pondoknya, toro' oca' ka guru, toro' oca' ka kiai, bersolat berjamaah, dijaga semuanya, keluar dhâggi' alumni, saya yakin berkah hidupnya, sukses hidupnya, sukses, bahagia, senang, dan selamat, dijauhkan dari bala musibah oleh Allah. Amin ya rabbal. Uwais ini lelaki yang tergila-gila kepada wanita. Maksud saya, saya mengatakan ini tako' adik-adik ka'dinto, semuanya santriwan santriwati, terjadi lagi seperti ini. Sakèng ghilâna Uwais nèka ka Laila, sampè' ngoca', "Marartu bi Laila, marartu bi diyari Laila, wa marartu bi diyari Laila, uqabbilu dzal jidar wa dzal jidar, wa ma uhibbud diyara saghafana qalbi, walakin uhibbu man sakanad diyar." Saya pernah berjalan, katanya Uwais, berjalan dari compo'an menuju ke rumah Laila yang sangat jauh. Jalan dia ke rumah Laila, nyampe ke rumah Laila, nyampe ke rumah Laila, semua temboknya rumah Laila diciumi, èciomè kabbhi bungkona Laila. Apa dhâbuna Uwais? Saya bukan tergila-gila pada rumahnya. Saya bukan cinta kepada rumahnya, tapi saya mencintai yang punya rumah, maksudnya Laila. Ajhâlân, Pak. Dhâri compo'na menuju Laila. Sallallahu ala Muhammad. Dhâri ghilâna. Makanya jangan sampai terjadi ini kepada anak-anak kita. Dia tidak tahu kalau jodoh itu adalah ciptaan Allah, karena Uwais dan Laila ini tidak terjadi perjodohannya, hanya melukai hatinya sehingga dia stres, ghilâ hidup di dunia ini. Kenapa? Ya, karena dia tidak tahu bahwa jodoh ciptaan Allah, bukan ciptaan manusia, bukan bikinan manusia, tapi jodoh adalah bikinan Allah Subhanahu. Sampè'-sampè' Uwais nèka adhâbu kadhi ka'dinto, "La ghubarun fi ni'ali Laila ahabbu ilayya minad dunya wa ma fiha." Debu yang menempel di sandal Laila, debu yang menempel di sandal Laila lebih aku sukai daripada dunia dan seisinya. Aduh, memang hebat cinta nèka. Prekètèk dengan, jangan sampai adik-adik sekarang belajar tapi pikirannya ke mana-mana. Jangan, tidak usah, fokus belajar. Jodoh sudah diciptakan oleh Allah sejak kalian ada di kandungan ibunda kalian umur 4 bulan, jodohnya sudah diciptakan, ndak usah mikir. Karena banyak di mana-mana, setelah dia itu menaruh hati kepada seseorang, ternyata tidak jodoh. Maka yang terjadi, dia adalah banyak sekali sè ta' endâ' abinè polè, sè ta' endâ' alakè polè. Arapa? Atèna pon rosak, para tarètan. Jangan sampai terjadi kepada adik-adik kita semua. Siap belajar fokus? Siap? Semuanya siap? mencari ilmu sampai selesai. Amin ya rabbal. Sallallahu ala Muhammad. Ghulâ nèka biyasana mon ngèssè'èn para tarètan, bu-ibu, pa'-bapa', ghulâ biyasana mon sè ngèssè'èn kassa' neng pentas ajhâlân. Pernah ghâggâr ghulâ, Pa'. Èngghi, biyasa pon, ongghâ polè. Ghâggâr polè, ongghâ, dhi-budhina pon ta' kellar sè ongghâ polè, pon ghâggâr malolo. Sallallahu ala Muhammad. Bu, Pak, anak ini adalah harapannya orang tua. Anak ini adalah harapannya orang tua. Untuk apa? Untuk kehidupan di dunia dan untuk kehidupan di akhir. Anak nèka pon, Pak, harapan kita ini anak-anak ini sudah. Karena Rasulullah sudah mengasih tahu sebelumnya, "Wa waladin sholihin yad'u lahu." Hanya anak yang soleh yang bisa membuat orang tuanya ini bangga, bahagia, tenang, nyaman hidup di dunia, nyaman hidup di akhirat. Bu, ghulâ atanya'a, Bu. Ghi, Bu, ka panjhennengngan, ghi, Bu. Pak, ghulâ atanya'a ka panjhennengngan, Pak. Panjhennengngan mon sobung omor, sè adu'a panjhennengngan kèra-kèra sèra, Pak? Hah? Ongghuwân. Ghi, Pak, panjhennengngan mon sobung omor, kèra-kèra sè adu'a panjhennengngan ibu napa ana', Pak? Bâbinèn ka'emma panjhennengngan? Ma' alakè polè, ko. Ènte' ra jhâ' tel-ghâtel, kana'. Ghântè', jhâ' kasusu alakè malolo, berarti, ta. Pak, panjhennengngan mon sobung omor, kèra-kèra sè adu'a ka panjhennengngan nèka ana' napa binè? Ah? Binè nèka emma? Oh, alakè polè. Alakè ongghu. Mon lalakè bânnè binèna panjhennengngan, Pak. Binèna, oh. Èngghi napa bhunten? Pas ngoca' pa'-bapa', Bu, pa'-bapa' ngoca', èkèdhing bi' ghulâ sowarana sè ghunè', sènga' mè' matè kaadâ' bân iyâ èko. Mon ta' langsung binè, ta' osa natè' nyèbuna jâ' koè èko. Bâ, ma' bisa, Pa'? Bâ, ta' bisa dâ' remma, bâ, jâ' rèng ghulâ andi' binè terro binè polè, pas binè matè. Adhu, èko. Jâ' sanèka, Pa'. Rajin panjhennengngan mon sobung omor kodhu nangès, Pa'. Èngghi. Tekka' pon nangès saparo ta' napa. Sèttongnga nangès, sèttongnga ngèncèr. Sallallahu ala Muhammad. Tidak ada, Bu, sehidup semati, Bu. Bâdâ cinta sehidup semati, Bu? Kira-kira Bu Ibu senengnya sehidup semati apa ndak sama suami? Senengnya Bu Ibu nèka hidupnya nèka di dunia sama suami, sehidup semati napa dâ' remma? Sehidup? Seneng, Bu, sehidup semati? Siap sehidup semati? Siap. Apa sehidup semati nèka, Pak? Maksudnya, sehidup semati nèka, mon sè lakè' sobung omor, Bu Ibu nèka jhughân maso' ka, lah, nèka kan sehidup semati. Jadi, bapak mati, Bu Ibu kodhu maso' ka kobhurân nyaman sehidup. Enten, Bu. Ndak mau sehidup semati. Pak, mèreng, Pak, jelas, Pak. Bu Ibu ngoca', "Enten, Bib, kaulâ ta' noro' matè mon panjhennengngan matè, can, Pak." Bâh, napa pas sehidup semati nèka, Bu? Berarti sehidup semati, aku hidup, kamu, aduh, duh, duh. Ma' tadâ' sehidup semati dinna'. Sallallahu ala Muhammad. Ayo, kèmanè ana' kaulâ ajunan, Pak. Sènga'. Karena ini adalah harapanmu, harapan panjhennengngan, Pak. Diibaratkan buah-buahan, anak, kalau diibaratkan buah-buahan, ka'dinto panjhennengngan namen rambutan. Ajunan namen napa, Pak? Bu, namen, mon bi' panjhennengngan èsèram, Ibu, dipupuk, dijaga, dirawat, dhâggi' ka'dinto bhâkal setelah berbuah yang menikmati sè namen yang menikmati. Tak mungkin orang lain, Pak, yang menikmati adalah begitu juga anak-anak kita, apabila kita besarkan di pondok, èpamondhuk, diajari agama, sampè' ana' ka'dinto parhatètan kennal ka Ghustè Allah, ka Rasulullah, taat ka Ghustè Allah, ka Rasulullah, maka setelah itu manfaatnya akan kembali kepada orang. Bu, ghulâ atanya ka panjhennengngan. Panjhennengngan nèka, Pak, Bu, èngghi, mengasuh anak dari Bu-ibu dari kandungan 9 bulan 10 hari. Ghi, Bu? Mor-omor 7 bulân jhâlân la kaèka'an, ghi, Bu? Mor-omor 9 bulân sudah tidak bisa tidur, ghi. Palèng enten, masa' pas bisa enga' ra-kora karo, bisa, Bu? Èngghi. Mèrèng bisa, Bu? Kacèr bisa. Molaè sossa ngarawat ana', molaè dâri kandungan sampè' melahirkan di antara hidup dan Masya Allah, setelah itu anak sakit, malem ruwet, dhâng-kadhâng ka'dinto paratètan panas, nangis, dengan kasih sayangnya ibu, dhâng-kadhâng bâdâ ana' sè kennèng cacar, ghi, Bu? Tettep sama ibu èyembhân, padahal rèng laèn, Pa', pon bânnya' ta' nyemma', lakon kennèng cacar, tako' mè' ngallè, tako' pinda panyakèddhâ. Tapè bi' ibu pagghun èkellonè, èjâgâ, dirawat, èsambi ka rumah sakit, sampè' ka'dinto ajhâr jhâlân, ghi, Bu? Èajhâri jhâlân, èpasangè kalambhi, luar biasa kasih sayangnya. Apa tujuannya kalian ini sampai besar mengasuh nèka, Bu? Sampai besar merawat anak nèka tujuanna panjhennengngan, keinginan panjhennengngan ka'dinto apa, Bu? Sopajâ ana' ka'dinto bermanfaat. Èngghi napa bhunten, Pa'? Sopajâ ana' nèka bermanfaat ka panjhennengngan. Karna panjhennengngan nèka ta' mungkin ngodâ malolo, Pa', Bu. Marè ka'dinto panjhennengngan seppo, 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 sampè' ta' bisa jhâlân, sampè' panjhennengngan ka'dinto jhughân butuh bantuan dari. Kita merawat anak, mengasuh anak, tujuannya supaya dia bermanfaat kepada kita. Saporana, Pa'? Ghi, Pa', ghi, saporana, ghi, Bu? Ajunan, ajunan, ompama nèka, Bu, ompama saporana kadâ'. Ngobu sapè, ghi, Pa'? Ngobu sapè. Tujuanna napa ngobu sapè nèka? Terro sapè nèka, èngghi napa bhunten? Marè ka'dinto panjhennengngan ngobu beddhus ompama, terro beddhus nèka lempo. Karna napa? Semakin lempo, semakin ka'dinto bernilai harganya. Ngobu ajâm, terro lempo, bân moghâ-moghâ jhughân atelloran. Dengan lempo bân telloran, itulah yang diinginkan ngobu ajâm. Kèng mon panjhennengngan ngaso ana' nèka, Pa', napa sè èareppa? Masa' tellorra ta, Pa'? Ghi, Bu, tellorra sè èareppa? Tidak mungkin. Kebaikannya anak, pedulinya anak, pengertiannya anak, dan doa anak ketika ajunan di dunia seppo sampè' maso' ka alam. Rèng towa nèka, Bu, jhâ' man-nyaman andi' ana'. Èngghi? Memang kita bangga, senneng dâri Allah, tapè jhâ' ondur kadâ', Bu. Karena kadang-kadang kita nèka membesarkan anak, Pa'. Dhâng-kadhâng towa, besar, ka'dinto saporana, ta' sedikit ana' ka'dinto korang ajhâr ka rèng towa. Ta' sedikit, lho. Bânnya', Pa'. Bânnya'. Ghulâ nèka pernah andi' tamoy, Pa'. Seorang wanita andi' ana' tello'an, binè', lakè', binè'. Binè', lakè', anaknya tiga. Lakèna, bapaknya bâdâ Malaysia alako nyarè rejhekkè untuk memenuhi kehidupan keluarganya. Sebenarnya anak tiga nèka, Pa', pan-mapan, Bu, sebelumnya. Binè', lakè', binè'. Mapan, soleh, solehah. Saè, Bu. Entah kenapa, sè nomer duwâ' nèka, Pa', sè lakè' nèka sala gaul. Marè ka'dinto dikasih minuman, èpaksa nga' geng-gengan ka'issa', soro ngènom, entah pil napa sè èènom ka'dinto ta' onèng ghulâ, napa pil kambing, napa pil anjing, napa pil napa ghulâ sè èènom, wallahu a'lam, soro ngènom. Loh, setelah minum ini, Pak, rosak pèkkèrra. Sudah akhlaknya berubah, sudah tidak sama. Dhâddhi marè ka'dinto ngancam-ngancam rèng towana, Pak. Rèng towana èancam. Malem èancam, neggu' laddhing. Dhâddhi ta-mènta kodhu èberri'. Samangkèn, Bu, panjhennengngan andi' pèssè 50. Pas ana'na mènta 100, dâ' remma parasa'anna rèng towa kèra-kèra, Bu? Ajunan kamampowannya 50, ana' mènta sakè', Pak. Mon ta' èberri', ècoccowa rèng towana. Bân malem nèka ngoca' ka ghulâ, "Bib, ghulâ bân malem ghulâ, Bib. Ana' ghulâ sè partama bi' sè nomer tello' kan binè' lakè' binè'. Neng kamar èkancèng bi' ghulâ, Bib. Ghulâ ngètèk bân malem, karna lakèna bâdâ Malaysia. Bân malem ngètèk sossa, Bu. Anapa lakon? Èngghi ana' nèka ta-mènta, mon ta' èberri' ècoccowa rèng towana. Oh, nako'en, Pa'. Marèngès, Pa'. Laddhing nèka, Pa'. Jâ'-ghâjâ'. Èngghi. Mangkana, ayo, jhâ' bu-ambu. Panjhennengngan nèka, Bu, adu'a ka ana', jhâ' bu-ambu. Adu'a. Terros, mon bisa tarakaten, mon bisa salat tahajjud untuk anak kita, mon bisa powasa, powasa, Bu. Èngghi. Sallallahu ala Muhammad. Ngoca' ka ghulâ pas ibu nèka, entar ka compo', "Bib, du'aaghi ana' ghulâ, Bib." Ta' osa sebbhut dhisa ka'emma, Bu, ta' saè. Tako' ètemmo kennengnganna. Menjaga kode etik. Sallallahu ala Muhammad. "Bib, du'aaghin ana' ghulâ." Èngghi. Du'aaghi moghâ-moghâ segera diambil nyawanya oleh Allah. Moghâ-moghâ ècabut bi' Allah. Bâh, Bu, jhâ' bân-srombân panjhennengngan. Panjhennengngan rèng seppona, matè ongghu dhâggi' nèka, panjhennengngan dhâggi' kalèr, dhâggi' pas sa'-masossa'a, pas panjhennengngan nèka pas napa nyamana mèng-maghimèngnga can ghulâ. Matè ongghu dhâggi', Bu, sènga' jhâ' bân-srombân, ta' èbâghi bi' ghulâ, Pa'. Empon, panjhennengngan rèng towana, du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatih. Du'ana rèng seppo mandhi, Bu, empon, napa polè rèng towa binè', jhâ' bân-srombân. Ta' èbâghi bi' ghulâ, Pa', tapè mon ta' kellar, soro cabut, mènta du'a supaya cepet diambil nyawanya oleh Allah, supaya cepet matè, Pa'. Ta' kellar, Pa'. Ta' mofakat. Bu-ibu pon èsèksa melahirkan, masèksa ngarabât, pas marè ka'ènto ghâli ana', ghi' èsèksa'a polè, Bu. Ta' rè-marè sè èsèksa. Ghulâ pernah tanya, Bu, ka seorang wanita, seorang ibu, "Bu, panjhennengngan nèka andi' ana', Bu? Ponapa sè kèra panjhennengngan nèka sè masossa panjhennengngan neng dhunnya nèka, Bu?" Ghulâ, Bib, Sè masossa ghulâ, Bib, bukan masalah merawat anak, bukan masalah di antara hidup dan mati melahirkan anak. Yang membuat saya susah, Bib, ketika anak ghulâ labân ka ghulâ, Bib. Sossa atè, sakè' ghulâ, Bib. Makanya saya pesan sama anak-anak semua, santriwan santriwati, jangan sampai sedikit pun melukai hati kalian. Jhâ' sampè' ka'dinto èpèseddhi, napa polè sampè' nangès. Kalau sampai kalian membuat orang tuanya nangis, sedih, lihatlah kehidupan kalian akan berlinang dengan air mata dari dewasa sampai meninggal, stres, Pak, ta' kèra senneng odi'in. Haram. Wallahi, tidak akan bahagia. Jangan sampai dilukai. Ambil ridhonya. Sarè supaya ka'dinto dâ' remma carana rèng towa senneng. Nyarè sesuatu hal. Mon andi' rajhekkè, ana'-ana' rajhekkè, berri' rèng towa. Mellèaghi kalambhi, pèsenneng. Napa sè èkaterro rèng towa? Bâgi mon èpènta. Ta' osa, ta' osa napa nyamana. Jangan sampai ka'dinto abâ' nèka tidak memberi kepada orang tua. Mon terro barokah odi'in. Sallallahu ala Muhammad. Saya, Bu, panjhennengngan, Pa', Bapa' jhughân, jhâ' bu-ambu adu'a untuk ana'. Sènga'. Jhâ' bu-ambu atarakat. Dâ' remma, Bib, tarakatèna ana' nèka, Bib? Napa tarakat neng kennengngan rit-berrit? Empon. Ta' osa tarakat neng kennengngan sè mon kennengngan anu, Bib, bâbân ciri, ta' osa tarakat neng bâbân ciri. Neng bâbân beringin, ta' osa, ta' osa. Tarakat neng songay, Bib, empon, samangkèn osom ojhân. Bâdâ rèng tarakat neng songay nèka, Pa'. Acarèta ka ghulâ. Ghulâ bâdâ orèng atarakat neng songay kan samangkèn kan dhâng-kadhâng bâdâ ojhân ghunong, Pa'. Mo-temmo rajâ. Aghânèka atarakat ju'-toju' neng bâto. Marè ka'dinto atarakat, teppa'na tarakat bâdâ banjir dâri lao'. Can dhibi'in, Pa'. Arè uji'na orèng tarakat biyasa èuji bi' banjir sanèka, padahal ka'ènto banjir ongghu, kèng can ghânèka jir-banjiran, ujian ca'èpon. Adhu, Pa', ghu ta' banjir ongghu, èsambi, Pa', ka tasè', Pa'. Sallallahu ala Muhammad. Terus dengan apa, Bib, nerakatèn ana' ka'ènto? Kalau bisa, istiqomah baca surat Fatihah. 100. Bâcaè surat Fatihah 100, setelah selesai baca surat Fatihah 100, adhâbu panjhennengngan ka Ghustè Allah, "Ya Allah, barokana surat Fatihah, dhâddhiyâghin ana' ghulâ ana' sè soleh solehah, dhâddhi ana' sè sukses dhunnya akhèrat." Cengngo' dhâggi' parkembanganna, Pa'. Mon ta' nga' nèka jhâ' ngoca' ghulâ. Kalau waktu tidur, yang masih kecil-kecil, bacakan salawat kepada Nabi Muhammad. Bâcaè pèttong kalè, bâcaè 11, 21, ngèrèng. Bâcaè salawat pèttong kalè, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." otabâ sallallahu ala Muhammad, otabâ salawat-salawat yang lain, ngèrèng. Marè maca salawat pèttong kalè, adhâbu panjhennengngan, "Moghâ-moghâ bâ'na ngaollè syafa'ah barokah Rasulullah." Serropaghin ka ana'na, Pa'. Cengngo' dhâggi' perkembangannya. Pong ghi' ta' lambat, Pa'. Sènga', Bu', pong ghi' ta' lambat. Mon sala jhâlân, Bu', ajunan sossa dhunnya akhèrat, Bu'. Orang tua akan dituntut oleh Allah. Selama orang tua nèka tidak mendidik dengan agama yang benar, èpèteppa' akhlakka, èpèteppa' ibadana, mon ghi' ta' marè, Bu', tang panjhennengngan nèka mendidik ana' sampè' ongghu onèng ka hokom Allah, maka panjhennengngan akan dituntut. Paham, Bu'? Ajunan akan dituntut di akhirat. Ajunan akan diperiksa oleh Allah. Mon ghi' ta' marèya ana' ka'dinto kennal ka Ghustè Allah, ka Rasulullah, onèng èlmo. Kalau sudah selesai, Bib, ghulâ pon marè, Bib, mendidik ana', aghâmana pon kowat, ka'dinto akhlakka pon mapan, pas marè bit-abit ana' obâ menjadi ta' bhâghus, ta' mapan, maka ajunan sudah tidak dituntut oleh Allah. Kenapa? Karena sudah selesai memberi ilmunya kepada anak untuk kenal Allah, ke Rasulullah, kenal kepada orang tua dan guru. Sallallahu ala Muhammad. Wahai adik-adik, berbaktilah kepada orang tua. Karena surga kalian ada di orang tua. Ambil ridhonya, biar Anda menjadi orang sukses. Kalau ingin sukses, bahagiakan orang tua. Ingin nyaman hidup, bahagiakan orang tua. Ingin bermanfaat ilmunya, hormati guru, cintai guru, ambil ridhonya guru. Ridhallah fi ridha syekh. Ridhonya Allah tergantung ridhonya guru. Kong-langkong guru sebagai pengasuh pondok pesantren. Walaupun guru ka'dinto para tarètan bânnè pengasuh, seperti kadhi ka'dinto guru-guru besar ka'dinto, wajib kalian ka'dinto menghormat guru supaya ilmunya bermanfaat. Sallallahu ala Muhammad. Ingin ilmu bermanfaat, hormati guru. Mon andi' pèssè, Pa', cabisèn guruna. Tekka' ta' endâ', paksa, Pa'. Karo co-ngoco karo, Pa'. Dhâddhi panjhennengngan mon andi' rejekkè, bârâmpa bisaos, salamin guruna, Pa'. Cabisèn. Tekka' adhi'-adhi' nèka mon andi' rejekkè pola, ngèrèng cabis ka guru. Mon ta' endâ', paksa. Karo co-ngoco karo. Tekka' ka ghulâ sampèyan, mon acabis ka ghulâ, ompamana pas bi' ghulâ empon-empon, empon terrossaghi. Karo ghulâ co-ngoco ngoca' empon karowa. Padahal marè ka'dinto no' jhâbâr no' èpènyono' bi' ghulâ karo, Pa'. Kèng enten ghi' kosong nèka ghi'. Sallallahu ala Muhammad. Supaya apa? Supaya guru ridho, supaya guru nèka senneng dâ' kaulâ ajunan. Cintai pakai hati, jangan pakai pikiran cinta sama guru. Pakai hati, nurani. Ini guru saya, wajib saya mencintai dan saya taati. Wajib saya mencari ridhonya supaya saya berkah ilmunya. Sanèka, pakai hati. Ghulâ nèka, Pa', alhamdulillah, guru-guru saya, waktu saya belajar di Al-Khairiyah Keraksan, ka'dinto bânnya' guru-guru saya, èciom tangan bi' ghulâ, Pa'. Dicium, dimintain doa. Untuk apa? Supaya beliau-beliau nèka ridho ka ghulâ, sopajâ senneng, sopajâ èlmo ka'dinto bermanfaat. Tekka' belajar ghun sakonè' ghulâ, tapè mon panjhennengngan kodhu apa? Kalau adik-adik ini yang lama ya, saya dulu tidak lama, mungkin sekitar 6 tahun, 7 tahun lah. 7 taon setelah itu ghulâ rencana aslina terro ka Yaman. Kèng ghulâ ta' entar ka Yaman, entar ka nyaman. Alias akabin, sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi burung, ca-kanca bânnya' sè ka Hadramut, ka Yaman, tan-tarètan Habib Fahmi, Habib Hasan Muhdhor, bânnya' para rabu. Ghulâ entar ka nyaman, para tarètan. Kèng kapèkkèran, "Ko' jhâ' sakèng ko' terros ka Yaman, jhâghân cè' nyamana," can ghulâ para rabu, sallallahu ala Muhammad. Èngghi. Tapè, semua itu sama. Guru-guru kita, Kiai Haji Is'adur Rafiq, saya yakin sanadnya beliau ka'dinto juga kepada guru-guru mulia yang besar. Dhâddhi panjhennengngan belajar ke beliau, sama, sanadnya akan nyambung kepada guru-gurunya. Ghulâ yakin beliau juga akan sambung kepada orang-orang yang mulia. Dhâddhi panjhennengngan, walaupun tidak ke Yaman, sama. Sama saja, karena guru beliau, gurun panjhennengngan nyambung ka guru-guru yang, sallallahu ala Muhammad. Sè terakhir ghulâ pessen, Bu, Pa', ghulâ mènta tolong, nèka ghulâ pessen ghulâ. Ghi, Bu, kèdingngaghi, ghi, Bu. Pesan saya, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq nèka terakhir pon, mungkin 8 mennit selesai. 8 mennit, palèng abit, palèng enten 10 mennit. Palèng abit 10 mennit. 8 mennit, insyaallah selesai. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq adhâbu, mantona Rasulullah, mattowana Rasulullah. Mattowana Rasulullah. Napa dhâbuna Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? "Ihfaz lisanaka an tubtala, fa innal bala'a muwakkalun bil mantiki." Hati-hati bicara, hati-hati ngomong, jhâ' bân-sombân ka'dinto paratetan makalowar omongan sè ta' saè. Bu-ibu, jhâ' bân-sombân ghi, mènta tolong ghulâ. Jhâ' bân-srombân adhâbu, anapa lakona? "Fa innal bala'a muwakkalun bil mantiki," karna musibah yang menimpa panjhennengngan bi' abdhina nèka gara-gara omongan kita, paham, ghi? Jhâ' bân-srombân ngomong, karna omongan ka'dinto akan menjadi musibah kepada, paham? Anapa lakona? Karna malaèkat ka'dinto, "Fa innal malaikata yu'amminuna bima taqulun." Sadhâjâ malaèkat ka'dinto akan mengamini ucapan-ucapan kita. Apa yang kita omongkan, malaèkat ka'dinto ngaminin, Bu. Conto, conto ka'dinto. Andi' ana' bellis panjhennengngan, soro ngajhi, mo-temmo maèn tadâ' neng langghâr, neng mosolla, otabâ bâdâ maèn game. Maèn game ghi. Èsarè neng langghâr tadâ', mo-temmo maèn game neng tatangghâ. Sallallahu ala Muhammad. Ajunan bellis, Pa'. Ajunan bellis, Bu. Woh. Reng-ghârengngan rè ompamana. Ompama nèka, Bu. Oh, mosèng rè ompama, ompama nèka, Bu. Nèka conto, pon. Maka ana' ka'dinto bhâkal dhâddhi mosèng ongghu. Anapa lakona? Karna omongannya panjhennengngan, Bu. Mon mosèng, Pa', mon mosèng sakompa', nèka palèngnga mon ngakan ajâm sèttong ghun, Pa'. Saporana. Tapè mon mosèng soko duwâ', Pa', sè kandhâng èpètadâ'. Bânnè ghun pèra' sè kandhâng sè èpètadâ', Bu. Tekka' bi' pèk-tiplèkka èpètadâ' kabbhi, Bu. Bi' aspalla èpètadâ' kèya. Anapa lakona? Karna nèka mosèng soko duwâ'. Ajunan andi' ana', Bu, goblok, bodho. Oh, sè ghendheng rèya. Cengngo' ghi, Bu, mon ta' ghendheng ongghu jhâ' ngoca' ghulâ ana'na. Sènga', hati-hati ngomong ka'dinto. Ajunan andi' ana' ka'dinto pas adhâbu, "Matè marè bâ'na la." Cengngo' dhâggi'ân, mon ta' matè ongghu jhâ' ngoca' ghulâ. Hati-hati. Oh, mon dâ' iyâ engko' talpos, mon dâ' iyâ engko' malarat. Mon ta' malarat ongghu, jhâ' ngoca' ghulâ. Mon ta' talpos ongghu, jhâ' ngoca' ghulâ. Karena pikiran, hati adalah doa dan diamini oleh para malaikat, sehingga yang terjadi, itulah yang akan terjadi omongannya. Coba perhatikan. Nabi Yusuf alaihissalam, Nabi Yusuf nèka, Bu, Pa', neng Al-Qur'an adhâbu, "Qala rabbis sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaih." Nabi Yusuf adhâbu neng Al-Qur'an, "Ya Allah, lebih suka saya ada di penjara. Lebbi senneng engko' bâdâ neng Sè dhâbu sèra? Nabi, neng Al-Qur'an, Pa'. "Qala rabbis sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaih." Lebih suka saya di penjara, ya Allah. Lebih suka saya senneng neng penjara daripada èajhâk rèng binè' ngajhâk Nabi Yusuf nèka ghântheng, Bu. Mon panjhennengngan onèng ka Nabi Yusuf, ta' kèra mèlo kabbhi nèka, ten. Tekka' ghulâ ta' mèlo, ten. Rèng binè' sè ngajhâk Nabi Yusuf selingkuh nèka bânnya', Pa'. Neng Al-Qur'an nèka bânnè Siti Zulaiha malolo, bânnè Siti Zulaikha malolo. Bânnya' rèng binè' lafadznya ka'dinto neng Al-Qur'an, "Mimma yad'unani ilaih." Rèng binè' sè bânnya' ngajhâk selingkuh Nabi Yusuf. Nèka Messer, Bu, raddhin tèngghi, morka' mata, bersè kolè, mèra modha, ngajhâk selingkuh Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tidak kèng mon ghulâ èajhâk selingkuh nga' ghânto bi' pa'-bapa' ta' onèng jâ ko' la. Sallallahu ala Muhammad. Pas bâdâ rèng tèngghi potè, bersè, mèra modha, pas ngajhâk selingkuh lem-malem, ta' onèng. Bâ' ghellem, bâ'. Nabi Yusuf tidak mau. Siti Zulaikha nèka, Pa', sampè' terro aselingkuh bi' Nabi Yusuf. Siti Zulaikha nèka wanita yang sangat cantik, mirah muda. Padâ bi' bu-ibu samangkèn, alhamdulillah, wing glowing sadhâjâ ghi, Bu. Èbhândhâi bi' sè lakè', Bu. Èngghi, Masya Allah, sè napa sè bulân, sè suntikan sajuta ca'èpon, samènggu. Kèng potè nga' cekcek karo, Pa'. Ghulâ ta' tengngen neng budiyân nèka, jhâ' dhâri Hajar Aswad celleng kolè'en bisa potè enga' teppong terigu, Pa'. Bâdâ sè enga' èccèt potèn, ghu ma' bisa dâ' iyâ, ma' bisa obâ orèng, can ghulâ. Obâ, Pa'. Dhâri napa ka'dinto ta' onèng, dhâri èsontik, can, Pa'. Ko, glowing sè binè', Pa'. Sè lakè' ghering dhi-budhina, Pa'. Po ta' kowat sè lakè', ta' mampu, tapegghâ, bânnya' sè matè, lakon ma-glowing sè binè', empon. Jhâ' wing pa-glowing rasa ghâllu, tako' mè' bâdâ nyarghep, Pa'. Jhâ' wing glowing rasa ghâllu, tako' mè' bâdâ nyarghep. Wo, ghulâ dhâng-kadhâng la sè 100 meter, la 100 meter, ghi. Ngabâssaghi rèng binè', "Ya Allah, ma' cè' potèna dâ' iyâ kana' nga' teppong terigu." Èyambâ' bi' ghulâ, Pa', bâ' potèya kabbhi rèya mowana potè, Pa'. Èyabâs bi' ghulâ sampè' la bâdâ è adâ'na ghulâ, marè sanèka ghulâ cengngo' tanang bi' sokona ongghuwân celleng, Pa'. Ko, ma' ta' padâ hitam di atas putih, ko' bilâ. Hati-hati ngomong, Nabi Yusuf, "Ya Allah, lebih suka saya ada di penjara daripada mengikuti perempuan-perempuan yang ngajak selingkuh kepada saya." Apa yang terjadi, Pak? Nabi Yusuf maso' penjara, tarètan. Nabi Yusuf maso' penjara, Nabi Yusuf. Abit-abit, Pak. Bâdâ dhâbu ka'dinto 7 taon maso' penjara. 7 taon, Bu, maso' penjara. Gara-gara napa nèka, Bu? Gara-gara omongannya, Bu. Nèka Nabi, Rasul kekasih Allah. Nèka bânta adhâbu seperti ini, bi' Allah, Bu, ètarèma, menimpa kepada dirinya. Padahal nèka Nabi, Rasul, bisa menimpa karena ucapannya, dhâbuna Nabi, yo. Napa polè panjhennengngan bi' ghulâ, pas bânta bân-sarombân, Pa', marè pon, Pa'. Koh, malarat ko' mon dâ' iyâ, ko'. Cengngo' ghi, Bu, mon ta' malarat malolo jhâ' ngoca' dhi'. Koh, mon dâ' iyâ engko' sossa, mon ta' sossa malolo jhâ' ngoca' ghulâ, jhâ' sampè' su'udzon ka Ghustè Allah, ayo obâ hidup nèka pon. Cara berpikir obâ, atèna obâ, husnudzon ka Ghustè Allah, Allah Maha Kaya, Allah Maha Soghi, segalanya nèka neng dhunnya sobung sè kalowar dhâri Allah, sadhâjâ andi'na Allah. Ngèrèng pèmapan ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya Nabi Yusuf, Bu, ngoca' ka Ghustè Allah, "Ya Allah, abit ghâllu, ya Allah, 7 taon, ya Allah, maso' penjara." Napa dhâbuna Ghustè Allah neng tafsirra nèka, Pa'? Sup, ajiyâ kan gara-gara omongan kakè. Arapa kakè ma' ngomong dâ' iyâ? Makan ji, kakan ji omongan kakè. Sanèka, Pa'. Mangkana hati-hati. Ayo, kita jhâ' bu-ambu adu'aaghin, baik ana' sè ta' saè, du'aaghi moghâ-moghâ ngolè, moghâ-moghâ èjâgâ bi' Ghustè Allah. Sanèka, Pa', carana. Insyaallah, ana'na panjhennengngan ka'dinto akan menjadi ana' sè saè dâ' panjhennengngan, mabhunga toro' oca'. Insyaallah sukses semuanya anak-anak kita. Amin ya rabbal. Siap mendoakan anak dan bicara yang baik? Siap? Pak-bapak siap? Ayo sudah kita berubah menjadi lebih baik dan lebih mapan. Amin ya rabbal. Abdhina ta' panjang lebar. Manabi bâdâ kacangkolangan, kakasaran, otabâ dhâbu-dhâbu sè ta' berkenan di hati ajunan bapak-bapak, ibu-ibu, nyo'on sapora. Kèng panjhennengngan, Bu, bâ' bilâ mon dhi acara ghulâ onjhâng ghi, Bu. Rayu pa'-bapa', enjâ' ko' ngonjhâng Habib rowa sanèka, Bu. Ma'lè ghulâ bisa silaturahmi kembali, ènggi. Lakon ghulâ marè nèka sobung konjhângan, pasa'an ngèrèng. Tekka' ta' rajâ ta' napa, Pa', konjhângnga, Pa'. Cokop rèng kalèma onjhângan ta' napa. Kor nyambelli ajâm ta', Pa', saè. Ènggi. Dhâggi' pè sambi ka ghulâ ajâm polè. Enten ta' napa siap, kat-rokat napa, Bu, ènggi? Siap. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ-moghâ sè sakonè' manfaat, korang lebbi nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ghulâ ngoca' ghi, pol. Siap. Ma' padâ bi' Banser kèya ghulâ. Siap, siap. Kor ta' ngoca', "Asep sap," èko. Sallallahu ala Muhammad. Ngèrèng, abdhina ètugas, sebenarnya sè pantes ka'dinto Guru Besar Kiai Haji Is'adur Rafiq otabâ Kiai Haji Imam Nawawi, tapè abdhina èsoro, abdhina ka'dinto manot para tarètan. Ayo kita doa bersama-sama, ghulâ sè adu'a, panjhennengngan sè ngaminin, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al Allahumma fina wa la ma'ana wa la hawalaina mahruman aw ma'suma, wa an babika matruda. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma la tada' lana dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la aiban illa satartah, wa la maridan illa syafaitah, wa la dainan illa qadaitah, wa la faqiran illa aghnaitah, wa la aziban illa zawwajtah, wa la hajatan min hawaijid dunya hiya laka ridhan illa qadaitaha ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirri asraril Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan.